Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Yang dewek tiang hormati dane-dane para asatid, dane-dane para pengelingsir, pemuka agama, pemuka masyarakat, para hadirin hadirat, segenap jamaah salat subuh, حفظني وإياكم الله. Ngiring dalam kesempatan yang mulia niki sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas ice nikmat yang Allah berikan kepada kita, sehingga pelungguh sami tiang dapat hadir melaksanakan kewajiban kita salat subuh secara berjamaah malik. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pengiringan semangkinan niki diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tercatat sebagai amal ibadah di sisinya. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam sama-sama kita haturkan kepada junjungan alam, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengannya kelak kita akan mendapatkan syafaat beliau, pertolongan beliau, bantuan beliau, dan mudah-mudahan kita semua dapat ngiring beliau masuk surga bighairi hisab. Tican tame surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Dane sami jamaah laki bini yang dewek tiang hormati, dan semoga kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pelungguh sami tiang mangkin berada pada hari yang kedua daripada bulan Muharram, tahun baru Islam, yang mana maknanya nike bahwa pelungguh sami tiang, tanpa kita sadari, umur kita tican beromboq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tican bertambah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mudah-mudahan, nggih, taun yang sudah lewat, berapa hari yang kemarin nike, taun nike andin ya araq kekeliruan kita. Seandainya ada kesalahan-kesalahan yang pernah pelungguh sami tiang perbuat, mudah-mudahan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan diampunkan, dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan ada amal ibadah kita mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mangkin pada bulan Muharram di tahun baru Islam nike, mudah-mudahan kita diberikan keamanan, kenyamanan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait mudah-mudahan kita di dalam ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Karena dalam riwayat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innas sa'adata kullas sa'adati tulul umri fi ta'atillah." Sesungguhnya kebahagiaan di atas kebahagiaan, kemuliaan di atas kemuliaan, tulul umri fi ta'atillah. Pelungguh sami tiang tican umur yang panjang, umur saq pilo, yang mana umur panjang nike mut ngiring kawih di jalan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin pilo umur, semakin rajin ibadah. Semakin panjang umur, semakin kuat ibadah. Itulah hakikatnya orang yang mulia di atas kemuliaan. Itulah orang yang bahagia di atas kebahagiaan. Tican panjang umur, semua dipakai dalam rangka taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam riwayat lain, "Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluh." Sebaik-baik manusia adalah orang yang diberikan umur panjang. Tican umur pilo siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nggih, wa hasuna amaluh, dan amal ibadahnya dipergunakan untuk melaksanakan kebaikan. Wa syarrun nas, dan sejelek-jelek manusia, selengeq-lengeq manusia, man tala umruhu wa sa'a amaluhu. Dengan saq tican umur pilo, dengan saq tican kesempatan pilo irup leq atas dunie niki, tetapi umur yang begitu panjang dipergunakan untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikelah orang yang paling rugi, manusia yang paling celaka, dengan saq tican umur pilo, laguq kesempatan itu tidak dipergunakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh sami tiang, tengiring nunas. Tengiring nunas jok arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk dipergunakan akan umur kita. Yang tersisa nike untuk melaksanakan perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh sami tiang, untuk tercapai daripada apa yang kita inginkan nike, tengiring tetep untuk melaksanakan ibadah, tetep untuk menghadiri majlis ilmu, bersahabat kance orang-orang yang saleh, orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena araq sopoq ulama mengatakan, "Wakhtar minal ashabi kulla mursyidin, innal qarina bil qarini yaqtadi." Pilihlah dari sahabat itu orang-orang yang baik. Kenapa? Karena sesungguhnya orang yang berteman dengan temannya itu saling mengikuti. Pelungguh sami tiang, anden tiaq besahabat, anden tengiring bekanti, anden tiaq ngiring boyaq batur, pileq batur-batur saq kire-kire mengajak kita kepada kebaikan, mengajak kita kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kenapa? Karena lamun pelungguh sami tiang tican sahabat saq bagus, sahabat saq solah, sahabat yang mengajak kepada kemuliaan, itu Allah ingin membuat kita menjadi orang yang mulia. Allah ingin kepada kita menjadi orang mulia melalui wasilah sahabat kita nike. Masya Allah, tiap lemaq tiraq sembahyang subuh berjamaah, tiap kelemaq tiraq lumbar ngaji. Itu maknanya sami jamaah, Allah ingin membuat kita menjadi orang baik. Karena kenapa? Sahabat yang baik nike, fa innal qarina bil qarini yaqtadi. Karena orang yang bersahabat dengan saq bebaturan kance batur nike, ye saling tirut. Lamun sahabat solah, pelungguh sami melun solah. Laguq lamun sahabat lengeq, pelungguh sami, wal iyadzu billah, milut lengeq. Nggih, kenapa? Karena kalau kita bersahabat kance dengan lengeq, paling becat menular sifat-sifat lengeq nike. Lebih cepat dari menularnya dari penyakit-penyakit menular. Napi aran penyakit menular, jeneng becat laloq menular, masih becatan menular, tabiat yang lengeq kepada orang-orang yang baik. Wal iyadzu billah. Angkaq mun taq ngiring besahabat, basen ulama, maraq kayun dengan mancing. Napi kek matur maraq niki, lamun pelungguh pemancing profesional, wah pemancing handal, silaq besahabat kance dengan lengeq. Adeq bau sim sentek ana. Adeq bau isit ngiring iraq ana kepada kebaikan. Laguq lamun ha sekedar mancing-mancing ndeqman tao laloq. Rambat-rambat pancing ndeqman tao. Tali ompal-ompal ndeqn tao. Mu ie noaq-noaq besahabat kance dengan lengeq. Pelungguh ndaq usah bersahabat kance dengan nike. Ndin wah girang sembahyang, girang gaweq dose bande. Ndaq, saya akan mengajak dia. Saya akan menasehati dia, unin. Mu maka-makaan mu pacuan nie ndeq sembahyang. Pacuan nie gaweq dose bande. Wal iyadzu billah. Fasuhbatul akhyari lil qalbi dawa, tazidul qalbu nasyatan wa quwa. Besahabat kance dengan saleh, besahabat kance dengan pacu, hati itu menjadi obatnya. Menjadi obat daripada ate pelungguh sami. No, lamun lemah-lemah idap saq teparan aran pikiran, lemah-lemah idap keyakinan, lalu boyaq sahabat dengan alim. Lalu boyaq sahabat dengan pacu, lalu boyaq sahabat dengan bagus. Nggih, karena dengan kita bersahabat kance dengan bagus, dengan saleh, hati kita, nggih, akan mendapatkan obat. Nggih, hati kita akan mendapatkan obat. Wa suhbatul asyrari da'un wa ama, tazidul qalbus saqimu saqama. Akan tetapi, bersahabat kance dengan saq lengeq, bersahabat kance dengan saq girang gaweq dose bande, maka itu sebagai penyakit di dalam hati kita. Akan menambah kepada hati yang jelek akan kejelekannya, wal iyadzu billah. Maka pelungguh sami tiang, mudah-mudahan adit tican keberkatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, keberkatan kepada pribadi kita, keberkatan kepada keluarga-keluarga kita, keberkatan kepada bije jari anak-anak kita. Karena bije jari-bije jari nike adalah merupakan amanah. Amanah yang wajib pelungguh sami tiang jagaq, yang wajib pelungguh sami tiang peliharaq sami jamaah. Karena pada satu saat akan kita dimintakan pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pelungguh sami tiang, jangan menelantarkan daripada bije jari keluarga nike. Kenapa? Karena itu bentuk daripada durhaka kita kepada anak kita. Imam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala pernah berkata, barang siapa yang tidak pernah mengajarkan bije jari-bije jari kepada hal-hal yang baik, hal-hal yang positif, bahkan dia, mohon maaf, meninggalkan bije jarinya begitu saja, menelantarkannya, maka dengan toaq saq maraq nike model telah berbuat durhaka kepada anaknya. Hal ini sesuai dengan riwayat yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kafa bil mar'i itsma an yudayyi'a ma yaqutuh." An yudayyi'a ma yaqutuh. Cukuplah seseorang nike, cukuplah seseorang nike dikatakan berdosa. Orang yang menyia-nyiakan apa yang telah menjadi kewajibannya. Apa yang telah menjadi kewajibannya. Nah, kewajiban bije jari. Laguq mun telantar-lantar, wal iyadzu billah. Laeq araq sopoq ulama, araq sopoq khalifah bagi umat Islam, namanya Khalifah Al-Mansur. Namanya Khalifah Al-Mansur. Beliau basen ulama waktu dibaiat, waktu diangkat menjadi raja, waktu diambil sumpah daripada jabatannya, pada waktu nike hadirlah sopoq ulama. Ulama terkenal pada masanya, ulama terkenal pada masanya, yaitu Sayyidina Al-Imam Muqatil bin Sulaiman. Imam Muqatil bin Sulaiman. Beliau nike hadir di waktu dibaiatnya menjadi raja Khalifah Al-Mansur nike. Demen selese tebaiat, langsung khalifah mencari, mendekati daripada Imam Muqatil. Napi basen khalifah, "Ya Syaikh, ya Muqatil, izni." Masya Allah. Demen selese tebaiat Khalifah Al-Mansur, langsung menemui Syekh atau Imam Muqatil. "Ya Syekh, tunas nasehat leq pelinggih." Itulah raja-raja dahulu. Itulah pemimpin-pemimpin dahulu. Pemimpin-pemimpin laeq, lamun nani selese daripada diangkat, selese diambil sumpah jabatannya, langsung boyaq ulama. Tunas nasehat, tunas wejangan untuk bisa menjalankan roda pemerintahan dalam kerajaannya. Laguq lamun pemerintah mangkin, mohon maaf, tunas sampure maaf. Nggih, nani selese telantik, begawe due jelo due malem. Langsung pesta akan daripada kemenangannya. Wal iyadzu billah. Mun datu-datu laeq jaq tunas nasehat Syekh base. Langsung Imam Muqatil mengatakan, "Ya Amiral Mukmin, eh gamaq datu pemimpin umat Islam, a'iduka bima ra'aitu am bima sami'tu?" Apakah aku akan menasehatimu dengan apa yang pernah aku lihat atau dengan apa yang pernah aku dengar? Langsung khalifah mengatakan, "Bal bima ra'aita." Ya Syekh, tunas nasehat isiq napi saq uam pelungguh serminang. Nasihati saya dengan apa yang pernah engkau lihat. Langsung Imam Muqatil mengatakan, "Ya Amiral Mukmin, inna Sayyidana Umar bin Abdul Aziz anjaba 11 waladan." Sesungguhnya Khalifah Umar bin Abdul Aziz mempunyai anak 11 orang. Aran laeq nuq begaq-begaq tan bedoe bije dengan, mohon maaf bapak-bapak. Ndeq naraq KB soal laeq. Sehingge inaq bilang rebo tao nganah. La ilaha illallah, luar biase. Ndeq naraq sinaq tesolan-solan beunin tejuluq. Nggih, bilang 6 bulan betian, demen 6 bulan betian. Alhamdulillah. Dakaq saq lengeq-lengeq bale, dakaq saq robok-robok bale. Laguq masya Allah, bije jari nike luar biase. Mangkin meruen istane ruen balen pade. Betingkat jangken tingkat pirah ante. Maka-maka berapa anak? Dua. Kadang-kadang araq sekeq. La ilaha illallah. Tunas sampure maaf nike. Itu dulu. Pire bijen Sayyidina Umar bin Abdul Aziz? Ada 11 orang. Wa taraka lahum 18 dinaran, dan menjadi warisan anaknya. Walhal beliau datu, beliau nike raje, cuma meninggalkan warisan kepada bije jari saq 11 nike araq 18 dinar. 5 dinar demen meninggal dunia dipakai untuk membeli kain kafan untuk peralatan saq teparan aran mayit. Dait 4 dinar dipakai untuk membeli sebidang tanah untuk dimakamkan beliau. Mu 18 kurangi 5, pire jarine? 13. Kurangi 4, 9. 9 dinar ie tebagi ojok bije jari, bije jari haq 11 nike. Ie basen Imam Muqatil, wa Hisham bin Abdul Malik taraka anjaba waladan wa anjaba 11 waladan. Ada juga raja namanya Hisham bin Abdul Malik. Beliau meninggalkan anak sebanyak 11 orang. Wa taraka likulli wahidin minhum alfa alfi dinar. Dan beliau memberikan anaknya warisan yang 11 orang niki, setiap dengan mendapatkan 1 juta dinar. Dinar nike kepeng emas sami jamaah. Emas yang berbentuk seperti kepingan. Mun care base mangkin nike jaq ringgit laeq nike, rupie laeq. Dalam 1 ringgit emas nike, tunas sampure maaf, ada yang 10, ada yang 20 gram. Mu mangkin pire ajin emas segram? Pire? 800? Masya Allah, 900. Araq haq kene sejute endah. No. Mu coba ambil wah sejute nike. Muq sejute kali 20, 20 jute kali sejute. Setiap orang bije nike 20 jute kali sejute, pire jarine? Wah sebelegah wah silaq. Luar biasa, Masya Allah. Itu yang ditinggalkan kepada anaknya masing-masing padan sejute dinar. Napi basen Imam Muqatil, "Wallahi ya Amiral Mukmin." Demi Allah, besumpahan Imam Muqatil. "Laqad ra'aitu ahada abna'i Umar bin Abdul Aziz yatasaddaq bi mi'ati farasin lil jihadi fi sabilillah." Demi Allah, hai Amiral Mukmin, saya sendiri pernah melihat salah sopoq daripada anak Umar bin Abdul Aziz itu bersedekah dengan 100 onta, 100 kuda yang dipakai untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhal warisanne araq 9 dinar bagi 11. Mudah kemeno bije beliau bersedekah salah satunya dengan 100 onta, 100 kuda yang dipakai untuk berjihad di jalan Allah. La ilaha illallah. Wa ra'aitu ahada abna'i Hisham, dan tiang melihat anak daripada Hisham bin Abdul Malik setelah meninggal orang tuanya, Napi enggaqan poroqn lalo ngendeng eleq to peken. Lalo nunas to peken. Wal iyadzu billah. Walhal warisannya sampai 1 juta dinar. Dalam cerite niki sami jamaah, dapat kita mengambil pelajaran bahwa sebagian kita sanggup luar biase ntat ngiring lelah boyaqang bije jarit kepeng. Boyaqang bije jarit harte bende kepeng benang, sampai pergi pagi pulang malam. Kadang-kadang pergi muq ndin tulak-tulak. La ilaha illallah. Kembe? Dengan harapan supaya anak-anak kita mapan setelah kita meninggal dunia. Mohon maaf, tidak menjamin sami jamaah. Berembe-rembe ntamaq penoq adeqang bije jarim kepeng benang. Berembe-rembe kepenoq ntam adeqang bije jarim embung bangket. Dengan harapan setelah kita meninggal dunia mereka nyaman, mereka dalam keadaan aman, karena kita sudah siapkan harta benda, tidak menjamin. Buktinya maraq nike. Nggih, rizki nike sudah diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki nike sampun tebagi side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe kelueq harte bende kepeng benang mut ngiring adeqang, tidak akan menjamin kehidupan mereka akan aman dan nyaman. Laguq dakaq saq ndeq naraq atau sedikit kita tinggalkan harte bende, laguq lamun berkat, bahkan itu yang akan menjadi aman dan nyaman dalam kehidupannya. Pernah Sayyidina Umar bin Abdul Aziz ditanya, di saat beliau sedang sakaratul maut, "Madza tarakta li abnaika ya Umar?" Hai Umar, apa yang engkau tinggalkan bagi anak-anakmu setelah meninggal dunia? Napi basen Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, "Taraktu lahum taqwallah." Saya tinggalkan kepada mereka rasa takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tinggalkan kepada bije jari-bije jarin tiang ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fa in kanu salihin, fallahu yatawallas salihin." Seandainya bije jari-bije jari tiang nike mung ketinggalang ketakwaan kepada Allah, rasa takut ojok Deside Allah, sehingga mereka masuk kepada derajat orang-orang yang soleh, maka tiang yakin Allah yang akan memberi mereka rezeki, base. Allah akan menolong mereka. Karena dalam Al-Quran kan maraq nike, "Allahu yatawallas salihin." Allah lah yang membantu, memberikan rezeki, perlindungan bagi orang-orang yang saleh. Ak serah jok Deside Allah, base. "Wa in kanu ghaira dzalik," akan tetapi, wal iyadzu billah, seandainya anak-anakku, basen beliau, bukan termasuk orang yang saleh, ndeqn jari dengan saleh, bahkan jari dengan gaweq dose bande, jari gaweq maksiat, wal iyadzu billah, "falan atruka lahum ma yu'inuhum ala ma'siyatillah." Saya tidak akan meninggalkan kepada mereka harta benda untuk menolong mereka berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan maraq nike jarin sami jamaah. Mukana kendin pacu. Tesedaq siq jadik malik. Gaweq dose bande. Musire mbengen harte bende kepeng benang penoq. Musire bagus pemelaiqin dose bande mut laksanaang. Saya tidak akan membantu mereka berbuat dosa kepada Allah. Ye basen Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Masya Allah, luar biasa. Angkaq lamun taq bace ruen sejarah pengirup beliau, luar biasa sami jamaah. Eleq sopoq waktu, pada waktu hari raya Id, hari raya Id. Nyeken haq beliau melinggih eleq gedengan. Tibe-tibe datanglah putri tercinta beliau. Masih kodeq nangis bengguq-enggek. "Madza yubkiki?" Tunas gamaq dinde anakku, kembeq em nangis? "Kenapa engkau menangis, hai putriku?" basen beliau. Langsung bejawab kaye bijen, haran kanak kodeq nangis, "Ampure maap, ayahanda. Tadi tiang bermain dengan teman-teman tiang. Semua daripada teman-teman tiang nike memake pakaian yang bagus, memake pakaian baru, memake pakaian solah, karena pada hari raya. Sunat hukum, maap bapak-bapak, lamun jelo hari raya nike adet ngiring pakeq pakaian saq baru. Dakaq saq muraq. Mohon maap, nggih. Pokokn haq baru doang nike. Dakaq saq muraq, pokokn saq, ye entan anu, lalo beliang ibu, lalo beliang bije jari. Dakaq haq to pinggir-pinggir jalan anu tat meli. Pokokn baru, wah. Ni separo laun la ilaha illallah. Selewoq nike araq kenoh selewoq haq sekali setaun sugul. Dimin tebeliang anang selewoq baru, langsung lemari doang lain. Mu selewoq haq biase mong kawih, ruen taing kelikit nampel. Kembeqn hati doang mong kawih bapaq, ie maiq idap nanak, kuni mulaq siq pelit anak. Mulemaq demen hari raye nike, ie taong kawih selewoq. Nani jaq sugul selewoq andalan unin paran. Maka-maka engkawin pas-pas entokol, rek kuni. Untung hande kenyeken sujud, nyeken sujud taon rek keno munyalaq ta. Lapuk, karena sudah lama tidak dipakai. No. Munangis bijen selapuq saq teparan batur-batur baru doang kelambi gamaq abah. Muq mesaq-mesaq ke tiang paling lengeq, paling lusuh kelambi. Walhal tiang niki putri raje. Tiang niki anak datu, khalifah. Muq kembeq maraq niki gamaq abah base. Merasa terenyuh hati Umar bin Abdul Aziz. Kan biase mut bedoe anak nike ie bejengahan model bapak-bapak. Dateng anak nangis, kembeq nangis dinde? Dengan bedoe doang sin-sin gamaq anak bapak base. Ali-ali terus malik, ape aran hati no? Gelang mong kawih, coba ketuan anak. Pire gram tan pade bedoe kanak batur-batur? 5 gram jaq unin baruq becerite. Tenang, 10 gram beliang em side anak kebat. Kan bejengahan model anak. Mu beliau terasa. Mu mben jari datu, mben jari raje, mu mesaq anak-anak kendeqen bekelambi. Oh, gamaq dinde, antih seberaq base. Nggih, Abah. Mu ie ampun lumbar jok gedeng bendahara kerajaan. Amen care base mangkin no jaq menteri keuangan wah lain. Mu dateng-dateng nele gedeng bendahara kerajaan tinjot bingkal bendahara kembeqna datu dateng ketumbenan. Tunas sampura maaf gama Amiral Mukmin, kenapa pelungguh lumbar ke sini tidak ada pemberitahuan lebih dahulu? Hei, merasa saq luar biasa tinjot bingkal. Datu dateng juk gedeng. Oh, ndaq apa-apa, base. Tunas sampura napi araq, tunas rida. Gamaq bendahara. Ata'dzan li an asrifa ratibi an syahril qadim? Apakah amejena gamaq bendahara yak bait gaji haq bulan depan? La ilaha illallah. Lima ya Amiral Mukmin, nunasang? Napi sebab maraq nike, gamaq datu, gamaq raje, gamaq bait gaji saq bulan lemaq? Mun becerite, bijem niki bale nangis poroq gare-gare mesaq ndeqn bedoe kelambi baru. Mu ie saq periak laloq, kasihan laloq kok. Napi basen bendahare nike sami jamaah? La mani' ya Amiral Mukmin an ta'khudha ratibak, walakin bisyartin. Tidak ada larangan, gamaq datu. Kanggo pelungguh bait gaji bejulu, laguq araq sekeq syarat basen. Nunasang syarat nike, an tabqa hayyan ila syahril qadim lita'mal bil ajri alladzi akhaztahu musyabbaqa. Gamaq datu, araq sekeq syarat. Nunasang napi syaraten bendahara? Adin saq pelungguh jamin tiang, tadman li an tabqa hayyan ila syahril qadim. Adin saq jamin tiang pelungguh masih umur sampai bulan akan datang. Adin mauq begawean karena uang bait gaji bejulu. La ilaha illallah. Ie aran bendahara saq luar biasa nike. Berani dan tegas. Mu datu lamun kene meno. Mohon maaf, mu mangkin bendahara. Ndeq kenyaan nyinggung niki, jaq. So keliwat bae atasan leq julu ne. Ndeqn wah ngeraos-raos, amplop maraq niki mun adeqang. Ndeqn wah ngendeng, wah ngejit doang. Maraq niki ketebel amplop. Kenapa? Mun ndeq meno jaq tepecat terusan bareh. La ilaha illallah. No ruen model dengan mangkin. Mun niki jaq ampure maaf gamaq datu. Boleh pelungguh ambil daripada gaji pelungguh. Laguq jamin tiang adin pelungguh masih irup sampai bulan yang akan datang. Mudimin endeng si Umar bin Abdul Aziz mengeco beliau. Om juluq base surut-surut mun tulak terus burungen bait gaji ne. La ilaha illallah. Mumbe tata dait datu maraq niki model sami jamaah. La ilaha illallah. Mulai je luar biasa, hidup sederhana. Mbe tata dait datu maraq nike model? Mbe tata ngiring dait bendahara yang begitu modelnya? Mu dateng-dateng nele gedengen beliau, tesambut isi bijen. Ma fa'alta ya abana? Tunas sampure maaf, Abah. Napi ruen hasil, napi ruen usahe pelungguh gamaq Abah? Mun langsung kumpulang bijene. Atasbirunal an wa nadkhul al jannata jami'an, basene. Gamaq anak, apakah pelungguh sanggup bersabar mangkin? Ndeq naraq siq kebeliang kelambi gamaq dinde, gamaq anak. Laguq sabar anak, adeq bareng-bareng tame surge lemaq eleq jelo kiamat. Atau kalian tidak bisa bersabar, tetapi ayahmu akan masuk api neraka. Mun selapuq bije-bije nike bebase, "Bal nasbir ya abana." Oh, gamaq abah, lamun maraq nike, silaq yaq sabar, adeq iring pelungguh lemaq eleq dalem surge. Masya Allah. Mbe tetedait anak maraq nike model? Mbe tetedait datu maraq nike model? Mbe tetengiring bait dait bendahare maraq nike model? Masya Allah, itulah kehidupan khalifah-khalifah yang mulia pada zaman dahulu. Mudah-mudahan kita semua diberikan keberkahan. Amin ya rabbal alamin. Nggih, sekadar nike atur tiang, lebih kurangnya mohon maaf. Mungkin araq atur tiang saq keliru, saq salaq, saq menyinggung pelungguh sami. Tiang tunas ampure maaf yang sebesar-besarnya. Tengiring kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ارحمنا واسترنا واغفر لنا، تب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بنورك اهتدينا، وبفضلك استغنينا، بك أصبحنا وأمسينا، ذنوبنا بين يديك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم بارك لنا وفي أولادنا وذرياتنا، واحفظهم، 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 ولا تضرهم، ووفقنا ووفقهم في طاعتك، وارزقنا برهم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Sekian.